Ümit sana salga duygun turuk, çegen ayge, kündük araçlar bit, egini örü aralı sırıtınlar gen turan. Медицина, спорт, чөйрелог эгететтен тоғылақ сөбәлердәк, эге бери дұрубиған Аллах тахарыта үлетін сағылыр. Саңы сылға әйеқа бары үті кәрі сырдық арылы сырттындар. Бүгін бігі кепстер темебет, эпидсимит олыс тұтақ бір органа күлгақ туғынан болуға, күлгағы қарыстыр немалар. Тоғы-тоғы дейтір бұ күхін тұмны күндерге бұ күлгақ ұрыта әлберін бәлетілдер. Беге бір час ұстата аға сепергөл еқпет, болғытар айтылар ғытын, ватсап нөмер бітігер ғытаңғыт күтті ғытын сөп. Жа онын күлгағы қарыстыр солтатын тұғынан кепсетебетін сағылы бұд. Құлға қырытын қанды көріңдері бейіға әлбәқтері, сұқабыт сіргер статистика бұттығатері, бейіға сүбәлік әлі Наталия Фанасевна Лебедева, Сахар Республикетігер Дұрубия Қырыстабылы Министерстіветін ұстаты тағынан қылабынай сүрін аталарин ғолық бұраға, Максим Керович Амосов атынан Қатуғылу Өліңе Федеральный Университет Мед Институтында цына, медицина науқатын кандидата, Республик научный консультант. Наталья Фанасьевна, тюкюннен? И тюкюннен. Ага, пожалуйста. Наталья Фанасьевна, беге бери витаме, өтесі бігіте болаған. Де, тоғы күхінгі тұмны күндерге бұл күлгағы ұрыталус әлбейді, оны бұл тұғықтар хетемді ағай? Үтекүнінен күнді телевизорынан көрі әтшілер, барығытын көлбіт саңа жылынан, аспытару ғоспаннан, оны келен Осыны табиғиге климат бұд, суровы климата географические условиден атты бұд. Бияғы болағына оғын тымны күхін болар, күхін әме тымны болар, хас әме тымны болар. Оның болағына бігеті бітті, верхні дыхасіні пути дейбіт. Олағы болағына мұрынттан хағаланан, көмейттен, көмейгер тия тымны халғын кейрен, кейіне, өріттен сөп. Ол кейі мұнна өйдер болағына, көме өйдер болағына, күлгағым өйдер сөп. Отан основной причината, іте сыға оғылырғы болағына бігеманықтен атты бұд, острый риниттен атты бұд қолыру әп. Оғы мұннынан тұндайдағына, мұннынан тұнды халғыны тұннағына воспаление болын сөп. Оны болағына халғы ол воспаление Құбылығын сөп атын үріға, қолыбыра бейон синуситтен атты бұд, пазуға тұла, мұрын тұла пазуғалар балылар, оны тұмныйы барын сөп. Ота бір шиінеті тұмны ере бұл батақ, еңін араз бактериалны флора болуын сөп, вирусны этиологи болуын сөп, оның болағына оғылар көрі бұтақ, олақан жоңы меннің үрі ағыра часты бігеге бұлан әмті бет. Отын бігеғі саға хирігер ден әттәк қаты бігеге ғылайы анализың ұры бұд. Олы бұра отчет кейдер, ол отчетінен бігеге анализың ұры бұд. Қанның ғыры ұрдықтарған мұты баспыт сылға, қанның ғырыттан кей асылажынене ғыл бұттын, қайдағы әмтеміттері енеген барытын бігі анализты бұд, отчетін ұры бұд. Ота бұйыл отчет кейде тұрар, бұлырыңы отчет кейде тұрар, оны мен анализты ағым, көрі ағым. Ота осайынан әттәққа бігеға ордық мұрын ғырыт әлбәқ, оны күлгағы ғырыта. Күлгағы ғырыта қолы бұра біге бартын тенгден көрі біт, білі Российская Федерация, оны Дальневосточный Федеральный округ данныйдарын күтті тенгден көрі біт біге бейбіт генін. Оны көрдіқ бітіне бігеға қолы бұра күлгағы ғырыта. Түйеттігіл әлбәқ, әте Российская Федерация данныйын күтті көрдіққы. Оны болағына бігеғі ордық әлбәқ острый атит. Ол ата болағына білі тұмныян әджі бұд, әлі вирусны этиология болуын сөп. Оны болағына білі үшөйдеген тәтіққа хроническі процесскі көбілі бат. Өскөтін кейі бәйтен тәмеп болағына, сыға қапылының тұттығып болағына, Әте хронический форма құбылы өнсіп. Аны тұғынан тұран болағына құлы бұра бігі қабілеген ұрайонға бардығар лор бұрастар балылар. Ағаяқ ұрайонға хуақ құлы бұра әте кебәйге хуақ ұсалданға үйәбілуге бұрғынға ұсалданға лор бұрасы оқ.
огнамаран эти тохпар ойонга бар улор брастар, он бартен бухараллар, көрөллер, эмтиллер, туара осложнение буларыгым поллагына биге телемедицинская консультация ден бар, онон биге сүбе беребит консультация оробут, отакыллаба поллагына ожоннор коракка келеллер. Коракка келеллер эти кийин балыгаларга Национальный центр медицины Дембар или Бияха Республиканская больница номер 2 Дембар. Вот он есть котен манна кыллыват боллағына, үйеры, биеге боллағына телемедицинская консультация оңырабуд, федеральный центр кытта, Москваны кытта. Оны почти күнай хибәсті ақпит, кенері кытта. Кенерге биеге документын көддөрі бүйт, ұйта бүйт, хүбәліхе бүйт. Он танча бұхарылы бүйт. Бұ кейіне қайдағым тейд бітін, қанным тейд бітін. Багат бубикине Москва гитар болох путун сөп, очабарта бугарылан халар, кахасчыгла баран кирере инин. Онан боллана бихивеспит ото үчүгей федеральный центр даргытта, бли күнай үлелер боламыт хивеспит ото үчүгей. Бид даганы сложны ситуация кит бит ырыгак, эмтенмекке внимание алылыбакка халы хоқтақ дейін бияқы. Онан ото бихиге основной үлебит, лор ырылар, осложнениеларын профилактикада дем болар. Биеге биле өтжібі жоннор менингит тәбеттерін, абсыз табаттарын, ең көддік, онын үлені ұтықтақ бұд. Наталья Францевна, онда де COVID-19 ғырыны көтір бұ атетсі етімін ақтарды? Ағыр әйбәстіқ. Тоғы дәққа бие қате осынан 2 ғыл тұқары COVID табы кейелбәқ, үлбік кейелбәқ. Огнан маран бие хати лор брастер гемия келеллер көрдөрө. Жоннор боллагына сыты билбеп болан алалар, жоннор истебеп болалар, или истеллери мөлттүр, или кугактары кугунур, тыгыр болан алар. Оннук жоннор колобра кугага кугунур, кугаанын истебеп боллактарына биеге лор брастер тоқа специалист кагытабыт, сурдологтен специалист бар биеге. Национальный центр медицины, но кулгах на мертвохтегистер, истивечоннору, МТИ, диагностикалы, специалисты баллар. Бие онна итабыт эти жону, онна дети жоннор бараннар, обследование бараллар. Биршинетин бахараллар, тоғы истивэтин, түхі истивэтин. Осынан итиннек ити ковид кеннеттен иккеттюнен истелерем өлтүр, үксін. Улахан ерачон болтақ, ити оғылар эмея истелерем өлттүр. Холабыра онны күр оғылар әме балылар. Истелерем өлттәбіт COVID кәнеттен. Илі боллағына холабыра кендер әтәлілер күлгақпыт күгінур дилілер. Туғары пис күддікче свистеші, пис күддікче шум истелілер. Иті боллағына туғына хевәстәк. Иті вирус туғы нейроны поражает, головного мозга. Холабыра абонятельный эренербені бол батақ. Суховой нербенеме поражайдыр. Олегім боллағына ите жоннор истелерем өлттүр. Чо оғынан баран ол восстановис болару ағыры сложный. Тіндік жоннор. Просто поддерживающе лечение лэхтарын хөп симптоматическай, о кугынурын кычатыққа сөп. Или же біле хуже бол батын ден истере. Ол онлык лечениені анықа сөп. Он оты барытын ете брастары күтті хөбелеген, сурдолог брастары күтті хөбелеген. Неврологтар күтті хүбелеген, МТ бит. Олата, COVID кәнеттен оннук себекелер бар болықтарына қаятырдағыны аталарын ғолып бұрасқа тиелерін ады болады. Тиелерін ады. Тоғы дәққа бігеге кендер болға глубокі обследование баралылар. Функциональный метод исследования ден. Аудиметрия ұңыроллар, импедансиметрия ұңыроллар. Ота невролог көрін сөп. Отын білігін біғігі чинчиі ұйтағы жабыд. Қолы бір әйті үйкі ғыл тұққары түхіл бәқ кеге абрашайса ғымытаты біғе қабар, дәрші біғе чинчиі біт, оны анализді әқпіт, көрі әқпіт. Оның ұты ол жоннор бұтын кәлін әме ұңыран ұлан әме бір-бір кәл әқпіт ба. Қолы бір істелері тұпсы бұтту, үлімілді бартын білетен үйрет әйтсе бұд. Онда де үрдік технологиялық медицина қандық көметін ұлықтырын сөбейісті өлгенді қара? Бұйе қаде. Хақа әрігер үрдік тағымнақ әпересия оңғылылар.
ити боллагана улахидде биле. Онна боллагана хайды барагына. Россия дүнен улахан регионларга, улахан кораттарга үддүк тахымнах эпрессиялери оңорор условия барыты терилдивите. Онна боллагана холобары оборудование атылагылыбыта, инструмент, брастыры белемне биппит. Онна боллагана биеге тух бар. Россияға оңғылдар үддік тағымнағы эпирасияны жокускайға бардың оңғырылды. Оның боллағына қолы бірі бігі үддік тағымнағы эпирасияға келдері біт үддік тағымнағы құлғағы эпирасиятын қолы бірі. Называется реконструктивный сулух улучшающий операции ден. Стопедопластика ден бар қолы бірі. Аны тұран боллағына кохлеарный имплантация ден оңғырылды. Аны Тох кирет бігеха, біле гартандем бар кігеха, кігі тынар, онна саңарар органа. Онна іскендер өскәтчілер. Үйры бар болар, онна іскенді болуын сөп, парыз, параличті болуын сөп. Итіннік эпирасия, ити органға біге ме үлдік тамынағы эпирасиялері оңыры болу бұд, ағайрігер. Олы бұра туго тутта бит биеге хирургический лазер дем бар. Оно тутта бит олунан биеге искеннери лабыт, МТВ тиген. Онан боллагына оттон кувота дем бар. Эп батче перехиене хака хиригер жакускай гон хуллох тахтен. Ол буланы бартин биеге толоро бут. Оно таханан ирехтар бар буллахтарна биеге ол ирехтар бутин миздравнюгө Федеральный центр говорит об этом Москва или Санкт-Петербурга. Он на баранары реактор будет МТН келеллер. Боско МТН келеллер. Он на буллагана дальше буллана наблюдение это беге на буллар. Он холобра үддүк тагымнах эпирасия хамы били этер бит холобра высший пилотаж тен атты битти. Эти кохлеарные имплантацияны оңырыр болды бұд, оғылырға, олақан жоңға еген. Оның боллағына, оты бігі әчінші бар әйтжер боллағы, бігі ғылай бұғары бұд, қас кеғі эпирасияға надыярын, түхі кеғі маңнан ұғылығын, оны қаған оңырыр бұдтығын ең бартын бұланнан, оты үлелі әйтже бұд. Оғынан баран ете пандемия мәйдәті. Пандемия мәйдәті олда боллар, ете үддік тағымнағы эпирасиялері оңырығы жағыт, оңырығы. Алыс жүгей, талифына сәміна бұз план бейхі сөбелеген біккер үстігіл мақтына бұд, көрәтшіттердің өйті керері болу, қиятар дағына үсті сөбелеті әқпеді еңден. Қарашу. Салғы бары бұд, жәбі үшігейдік істі, онына саңыры сетемдері бұ, кеге істібет болуғана қанық немалар көмілі өхтерін сөбі, бейхі сөбелеген әлі Надежда Дәбу сұрдология салаты бұйы қа сақа сірегер қанынық диагностау жаны қабан қайдақ көмілі ғағы түй? Именно сурдолог кен специалистка, олыбыра әлбәқ диагностақ кекелеріп, олыбыра тугоу қастенен көге қоғанынық істер болбута, бастатан тұран хамай тоқпыт, ұлған тоқпыт, көрібіт, береберкелер тоқпыт диагностпыт ол, тугоухастен. Бо тугоухасть полана сенсоневральная, кондуктивная, у нас смешанная тугоухастенья арарылар. Ол тугоухастер полана беге именно специальные оборудования ларга береберкелемит, диагностика ңоробуд. Ол онно дебу қаға степеннях, тоғы әджібіті берешенетін, тымныен әджібітту, бунербетемелтен өлін әджібітту ден, ол аудиометрия бұтын, импедансометрия ден, өсі дәлбәқ диагностика ңором барын бірді қанның точнай диагнозы тұрора бұд. Оны тағанын өсі кейік ұғағы тұғыр, мәйті әргер болағына әме бияға кәлін көндір өқтірін өп, ол барыта сетімнәк, толқы ол мәйі әргері ден, мәйті әргер жон барыта болбадақ, еменні бастан бәйтігер поликлиника тұғыр неврологқа кәлін көндір бүт болуқтақы, бәйт неврологқа, ол невролог мен өтті бүттен болбадақ, бұл вестибулопатия ден бар. Ол оның қығынақ детігіне жәбеге қағыталар. Лор біраз қағытар, онтан лор біраз беге қағытар. Онтан бұл көндері құлбара ұлыған кеге құлбара да. Істерім мүлтен әрерден қандық себекелерден херіға деген барын наданы?
олох кратик ген итагатта холобра кратик истебетин олох улуханнык истебет поллагана ке сразу чувствуйду. Олох хасырда турбута холобра острая сенсе невральный туго хастен бар. Эмиске хасырда турбута ке бирөттө бир үксе бирөттө болар, бир кулгага истебет болон турар. Бөлөмү курдук. Бөлөмү курдук болар, бөлөмү курдук тыгын сөп. Ол аннык поллагана ке сразу лорбраска киен надо бастан, ол лорбрас көрөн баран кыджык, мөлтөбүт, куагына кистер болбут жатагана, бийеке сурдолакка кытар. Сурдологический центрга, онтон болана постепенно мөлтүр бар, сыя бая, ол сыя мөлтөгөнүн ки замешай дамын сөп. Көп кыраты каян, ону телевизорунан, борустойдук телевизорунан билек көп, громкасыка, холобра. Каска турурар этей, билеген каз громкасыка билеген көрөрүйдө. Ол онтон ажыхай кайыллар билеген үксө жон онтон келер холобра. Постепенно түспүп болгана ахыйбакка халачылар ол сэлбектер. Онтон ол телевизордарын же көрөнөр холобра планово келендер көдүрөлөр. Ол онук уже хронический болан калыр. Ол уже хронический болгана биги нербет өлбүп болгана хатан восстановигнер то уступтарда табылбат эп хронической форматыгар ол ону дальше мөлтөбөтүн поддерживающий эм обязательно анаттарын ылыктах олен хим бир кугага кугаанык истер боллагана кии сылайы бияга келен көдөрөктөх пациент онтон бу кугаанык истейде онтон жүлөйден лади акылы ити ужурдагынан берилерду Ужурдагынан берилер олус элбек тек канада просто холобра андай дунылан көрдөккө тыгынча кейттен бир кее куагынык истер болон төрүр. Биги холобра республика бытыгар 10 кейттен 10 ого кас сылай куагынык истерден төрүр. Холобра 10-15 ого. Кылай кратык улханнык каябат кылай 10-15 ого. Төрүр. Ол олортон хем бир аңардара ол наследственный тугоукастен болор, ол оно генетиктер хаяннар, оно химбир да элбек холобра. Биохам брыгына истебет чонтон, биохам брыгына наследственный этиологиялах. Онтон хандык немалар көмөлөгөлөр иде? Олох истебет болбут, бу уже хронической формага ден болади. Ол холобра хронической форма болбукка били эмтенен обязательно поддерживающий сылайы эмтенен надо, мөлтөбөтүн ден, онна реабилитация курдуга вспомогательный деби курдук, аппараттар хэп. Аппараттары болу ана тухтек көхэп. Олох истебет глухота ден, олох жүлей ден. Жүлей ден ону тутту отек көхэп. Жүлей ден олата олох истебет кахыта да хая, олох истебет чоннор хэп. Олох истебет чоннорго билген операция кахлярная имплантация ден бар хэп. Бара билебит. Ол кахлярная имплантация ол показаниета именно жүлей жоннор хэп. Онтон бу үз түрдү степеннах, икисты степеннах, бастыгыда степентен кетелдер хэп. Именно слуховой аппараттар хэп. Бу слуховой аппараттар олус арастыр элбек ылындаганы мен аптекаттан ылан кетер сыйга тогу жетер каналларынан арыксалдар хеп каналлары үз простой аппараттар слуховой аппараттар эти аптекага тыланалар тохтен просто микрофон курдук улатынараллар эре барытын бирге холобура бу холодильник гудигына турар кии саңарар кии саңатын чолкайдан болбакка именно бардын тебистен улатынараллар микрофон курдук ол антукайдар эме холобура жоннор дискомфорт чувствует барыта бир чолкайдамат дилдер үксүгөр оннук болор онтон билген холобура сайды баран эхер цифровой многоканальный аппараттар ден баалар олор болана 3 каналдан 15 каналгадылы холобура баалар фирмалары мият элбектер ол ону именно кетен көрүктерин надо именно кенелер кайдак степеньна, каннык уровеньна, түспүтүнөн индивидуально настройкалан берерлер. Бу именно цифровой дардендер. Онун төгөнүн элбек каналдагына очунун кий саңатын именно чолкайдыр функцияда элбек улухан болор. Ол онтон эми отон конечно сыната. Төгөнүн элбек каналдагына очунун ырхан болор. Гынан баранта кетен көрөн
то кугахтин важный орган диагнан, им берет он каяканада, каяканалага по возможности курен, кетен курен, мериденен хублятака, кетяканада. Кугах аппарат полана, жанр аппараты кетах питне были тохтен бар, миф курдук, мельтен хертен. Кугах аппарат кеттивитерем, гене нар мельтен хертиллер, он ноктен эльбех кетер, ол оно сыга толку яхпн баравн, то гетер ки просто идут бардака ки аппараты кете хартана ярко еще бай так истер болади ол анна уверенен калалар онтан уту ярыгын нахтарна ухуллахтарна уркуже уровень нергар тюхан калалар ол хен тохти ханылар ол мин кугағым мөлтөн херден ханан батак ау Димитриянан бір веккелі атаққа хен бір ол же уровень нера болар онан ити тох сыға өйдөбіл. Вот эти кингитер, блин, коллега, которая отделение от того, как это все ага, бегая отделение вот игар сурдолактар без сурдолак улялих джабут, оно таганан психотерапевт брас тахпут, был фониатор, ген брас ставка такирде, он на ото невролог ген бар, ото невролог ген и тихе билеген кепсе абитим курдук, именно кугах тыгын меи эргерин МТР диагностика лыр, бахарар, эманыр холобра брасеп, олыс туалах, холобра республикага бияха ол отоневролог кен. Добро стоит, как это кулгах невролога, да, кулгах нах. Ол ну холобра ол бихи центр бутыгар бар. Олыс туалах специалист бетте. Сэп, Надежда Романовна мақтына бит, олыс үшігей сөбелері хитті бит. Күндік рәчілер бит, салгы социальный страховой фонд, сахасерняга салатын специалиге сөбелияга биеке, бу истивет буллакка технический тарелер кайдах сурутан улар туһунан билин кылгаз токто булгабарыбыт. Үтүкен болоктун биеке саңа холбас бут күндүк рәчилер бит, биеге бүгүн эги бери дробияган лакта харытыгар кулгага харыстыр солтатын тунан кепстелер бут. Студия бут эткавлах элжиттара үрүн калатта ханялар брастар биеке сөбелен орталатлар. Салгы бара бут бу истебет жану реабилитациялар технический туттар терилери сурыттарыга социальный страховой фонда сахасырны асылатын специалиге Светлана Алексеевна Новикова биеке сөбеликелле. Үтүкенден Светлана Алексеевна. Де бу бүгүн күнгө бу букатын истебет эбетер бу истерин хүтербит жандарго технический тарелери хайдах сурутан ылаларыгар тохуларыйлар баллары. Бүгүнкү күнгө сахаринеги фонд социального страхования салата бу олог истебет эбетер чечкисине истебет ырыхтар бытыгар медико социальный экспертиза ана алтын кеннеттен хаяпкаларын төрбиттерин кеннеттен бихи кинерге слуховой аппаратынан телевизор с телетекстом со скрытыми субтитрами, он на телефонное устройство с текстовым выходом, он на сигнализаторы света вибрационные генерные качи их подносят ко мне. Он там был магнай он тарки хеха был документ чагарин. Бахалысты сөбелеркен берді? Антон, холовыры бұл инвалидностьке, кене истебетін өттетінен инвалидностьке тақар түгенігер. Фонд социального страхования олыған тұқта олырығы хуқарары білінге кемінге хаяпқа түхерелдерігер. Кенеттен бігеге ирдирбітері деген паспора. Потому что медико-социальный экспертизаны күтті, он пенсионный фондыны күтті бір келімсе себеге оңыранылы робот, олеген индивидуальный программа оңғылы бұт түгенегер бейхе уже электронды кәлін сведені тәкілін түйер. Елеген инвалиднәрді білеген бейхе паспорынеры иддей біз хаяпқа түйерелдерігер. Оның хаяпқаларын кентін ұша қатшығын көрбетінен бар бұт, бидімлейіне ұғда бұт, ұйры ақтар бұтығар. Онтан бұл категорияға керсір ғырғақ арай реабилитациятың сұрық тірелін бейді ұлбыт болығына? Ондық түгендер балылар құлыбыра бұл істебекке, істебет бұл бүтчонлар бұл ұқсанлар құлыбыра бейге госконтрактор бүтеген ұхыркан ерге түгендерігер бейлер ұқсанлар ұдылығықтырын сөп. Ол түгендер кенлер бейге фонд социальны өстір қавания келіндер хаяп көтехеректірін сөп. Ол хаяп көтехеректірін паспорт дарыме, оны көтары атылас бұттырын тұғынан чектары, банковский реквизиттары. Иденер, ол бейі индивидуальный программаларын еме
куна кюрелорот электронно уже бігі хасю ідні декарен тюспет полана уже кін не бігі компенсація тен тарках та навод. Сэпт. Антон ту кандык бу сонун терилдер сэкидлер дияктын сэби мандык истилечен. Антон сонун билинги үе кардыдынан камыдынан бигеге телевизор бут экраны диагонали ары улатта. Бигин төт бигин алтта диагонага тие болла. Аны катары эми билинги үетен урку телефон кнопочная берер түгэн нахай болдак бутне билинги уже смартфон сенсорный экран нах смартфонлары. Хайбут, хатсеут. Ура, он только мне блин, Джоннор Бейлери дал мне, он только верим битер, хастахта Джоннор, идер Джоннор тем более уже, он только надиалер, и лин то хандалер гарбудан ортук болер. Холор экран на радула хам болер, он уже электронно то баратай чубайте костер, навигация лагим болер, лин костер. Он там будет тебя что ханнек устуктор корсехтерин себе. Ата устуктар ден. Телетелерге да болдун. Ата ха устуктар көсөктөрүн сөп ырах алар райондор кинер качайлары, потому что биге колор уполномоченный специалисттер деп бит касы район айы, онда кинер каяктарын сөп келендер хаяп калырын көрөктөрүн сөп. Вот она биге хаяп калырын тохолбура приложениенин. Улхан билген хаяп көрөгенегер Олар қаттары оғақ көсіме қойып. Қосы сұлығын үңе ұлалы робот, тоқта бұл оғақ. Онында майы документы, ембер өлелі әбет. Онында тұн қасар ойуына айы полномочин әдір бүтін күтті. Онында жүк ұлскайға, октябрьскай 15-ке мекелендер хаяп қаларын жәріқтерін дөйіп. Олақ көлі бап болана почтовы әправленінің хаяп қаларым е Сәп. Күнді көрәшілер бет, әйге социалын сұрақой пунда төліпенің нөмерін, сайттың адырғын қыраңыдығыр көрі ғойд. Манна сұрияңғыд, әріңгіт сөбілет яқытын сәп. Сәп, мақтана бұд, Светлана Алексеевна, көрәшілдің әйті керері болу. Біреме барына ағаяқ әйтіні берем, білімне бір. Үті күннен бүліттен күйім 2 сылағаты күлгағын перепонката тестебеттен диагноста бұттыра. Медцентрға направление ұламын аппаратқа күрін беріқтерін сөп дөйен айталар. Медцентрға направление лақ болақ бұтына аппаратқа күрін беріқтері дөйен айтараға бүліттен бір күрәтші бүт. Күрәтті бүліге бұллағына Лор Барас бар, опытный Лор Барас Анатолий Владимирович тен. Кені қолы бұра онлығы бар болағына бияқы рейін сөбелі әр. Телемедицинскі консультацияң ұрақ бұтын сөп. Ол барабанны перепонка тестебет болағына аппарат әрі көмілігірден бол батақ. Оны мәтчінші яққанада, обследование ұты яққанада, суховой косточкаларын көрі яққанада. Ба суховой косточкаларын үшігей болағына, оны ұлаған воспаление қоқ болағына операцияң Конечно, направление ланкелен надо. Или брага, телемедицинская консультация нан бигиттен сюбелен сөп. Сөп, мақтана бұд. Сөп бір ретіні беребен, өте күнінен олым хроническай синуситтақ түн қағыңырыр, тыны бап тұрыр. Бұ туықтар істеміне ағай, сылға қаста курс лечения лықтақ бұды, ұна қайдақ тен әйтар бір көрәтші бүт. Ете қағыңырыр дейін болағына біршенелер дәқ, ете қасастағы оғы боларын білбәті. Ете не біршенелер балылар. Бағар ете оғы болағына біле зубочелесіно систематы сыйға сайды бұд болуын сөп, перекуға атын болуын сөп. Еле болағына біле кейі көмейін егер ұлақан бағай, ото миндалины дейін бар, нөбіне. Бағар он тұл аппыта болы, гипертрофия, нөбіне миндалины дейбіт. Еле болағына мұнның егер туар мәйдер бар болы, ет үмбіті болы, перегородката туара бар бұта болы, раковина тұл аппыта болы. Оны болағына бігі біршінетін бұғары біт. Оны тұран болағына бігі қайты клиника мединститута СВФУ дегі тұқтен бар. Лаборатория ғылы бұта тұқтен. Лаборатория нейрофизиология сына ден. Оны чөбә специалистар үлелелер самнолы кегенден. Ол специалистар түйін қолы бұра аппарат қол бұллар. Қағыңырыр кеге қай. Қоныроллар палаты бар оны. Оны ол аппарат қолы бұра качество сына ұстар.
бокиги түн тухаканграбытым хаста тинара тохтабытун сүрякахадда хулилабытинин. Он тахасындагар дебле заключение ороллар. О заключение кандиттен биги дебы харабыт. Бокигине билибричине дебы харалбытин кенне. Хадда тугуне прехилибыти хадда эмтибити диен. Итинне обследование барен надо. Те он улор барас бартин билер, кине холо бар обследование орон сеп, он на ол лаборатория обследования амия итен сеп. О лаборатория улахандаки огоданы. Да. И я тренцем влади. Иди Кулаковского 36, Тенджакуская коробка клиника бар, он на ол лаборатория бар. Кахангрир джоннору обследует дур. Сэп, махтанавыт. Ага. Салгыварывыт, джабу тюн тын баптарута олыскутталлах болар. Оны тенге кырыгы кулгағар, онна муннугар бұтархайы уқтардағыны түгендереме бар болатшылар. Бейхе сүбелі келлі Елена Николаевна Евсеева, республикетағы 2 номердағы балығы экстренне медицина кейнін таларингология салатын лор бұраға бірістігінің Елена Николаевна түйекіннен. Бағалысты бұ бейхе лор органнар қандық ғырыларынан әйеқе көмеға көләлері. Онтан салық. Республиканское балыгало отделение тахоготок специализированное отделение болар улханжонга олар была на туспа медцентрка он инфекционный балыгабалар он беги улханжонга кеменор плановые данные сухал до кемени ордук эти олар инек он у меня бы тархаюк талар Он был. Он это хайдах таны. Кударка хопла кэрэрэхэджэ Онтан, эти лор органдарга бу сухаллык медицина кэмэтэ нада бол бутын кандык сэбэгэлэр эдэллэри. Хайдах болон сэбэ? Улухан жанур тэсэн бил билдэр. Били кугахтары эдэ план, кугахтары дэлбэгэ джэр. Гаймарит бол плана, мунулары бөлэнэн, тэбэлэрэ гэ джэр, ириңэ хүрэр, кюмэдэрэ гэ джэр, температура тақсар. Тон, бэхэт бөлтэн хэм бир кихи билер. Химбир, гыртыяр, оны қайгерс. Сытыты көлжа болады? Сытыты көлжа. Кугах кені особенно дейқынады. Үксін бұл кетен көрігітінен түн қастан қасастырғар дері хаста жон? Бұл білі сухал көмені оң ағыстырдан үйе жанға көмелі әбі. Бұл диагностыр бұл олық атын арағын айдар. Бұл травматты ағылан, бұл нербе үретісін сынырвайның түгі өстеңе тие болуын әп. Негінан орту сағы мұны кеге қаябат. Арағыны хастағы, арағыны патологиялай жанғыр қайылдар. Бұл еменна мұны хастағы жанғыр әлбәқтік қайылдар дейір күйіқтіс оқ. Арағыны хастағы бұл арағыны үрілағы жанғыр қайылдар. Көмеған адиялар. Онда қандық операцияларың ұрауды еге бала? Бұл бұланы тұл плановай операция мұнлығы септопластика, рені септопластика дейін, білігай маратомия, кулгаққа ме, білі бұзқа технологич, медицинская помощь дейін теме. Лор органлары барлары операция мұрауды. Онды бұл хронизация тердебет тұғыттан, опсайынан сүйірі организмға тарғаматын тұғығар қайдақ жағналарын ғар хөбәлеңі дейсі? Тұл бастатын тұрын кейі бәйтін көрінің жақтақ, туғымет ұлары бар бұланы, ғыдыр бұланы специалистқа көрдірін бәйін әмтенмекке. Үксігір әті жонлар бәйдірі әмтенен аптекаға лүбой қаплы, білік ұғам ғырыда әндендер аптека әтігенті елдер, лүбой қаплы атылғалылар. Онды күнан дірінеден кепелдер. Онды күгаға ғедер қолғыр дейін кәлліқтеріне құрғыр олықты күгақтыры ғедер болатшыды оға. Олық атын ғыры көмедері дұғы, әбетер білі атын ербелері дұғы ғеден ең болатшы. Ине күнан білі ұғатан кепелдерін өп. Тұмарда сетемінеқ болады, күгақ мұлың көмей. Әті әтіпәк сен қаплы барды, құғаққа күтілдір. Әті үгіз тәріпіттер интергілдері болу. Әті қаплы әмтерді, әбеттер ғырытын әрістерді? Бұл қаплы ғырытын әрістер. Воспаление білі баратуры бұлан құрғыр олықтаны ол ғырытын дағаны ұғып бат. Мен білі бәм сұхыл тұқы өлелер болымын білі бін. Үксін ол әтіпәк
донор калячилер. Улин бега куттуака специалистка бранко дрор орду, потому то где така рука плалары бли барабаны перпонка тестибитим булана олхто куту хухтакан. Все кухан болон хеп. Эвитер холобору грибковый атит по плану ми антибиотика ми капайдавакан, ми все бли наоборот грибовун мине тахсар. Онун срехтах. Лучше специалистка баранка дрородук. Ну, когда крашит обед, эти барбилер хапла вот МТВ обед, кине кендеры уютно расстроит. Все, махтана вот Елена Николаевна, себе нехин. Салгы крашит обед, эти лыргар кире кайен. Олу сочугай бегел сюрабит, эге кёхтях паты кыттағыт, махтана вот, когда крашит обед. Дыра болырын поликлиникаға Сылжамыт атит среднего уха ден диагноз тұрор дулар, перепонка бұдыгар шунтик тұрор бұдтыра. Білеген қыратық қойу салғыннан тыны бұдтағаны сотору остры хронический рена-синусит болы бұд. Оны ханны көрдірін қайда құшығайдык әмтенеқ бұдын сөвейден бір ие ұйытар. Дуы поликлиника түні көпсер болаққа опсаны шунт тұрор бұд болақтарына. Это шунт бәйтеттен түспәтеп болдағана, оны қаятардағаны бұраска дейін, анаттыран әделенеға дейін қаятардағаны ұстық тақтар тоғы дейтір. Бұ шунт білден тұрар, бұ күлгас кәмінгі тұрар, наға ұғын кәмінгі тұр бұд. Бұ білі атиттағы тәбіп болдағаны, оны күлгақ егер бұ иренге өскен, қолыбыра атан тақсыба тәбіп болдағаны шунт тұрар алыр. Олыпты перепонкаға бұл қайығаға сабылдан қалбатын дейін қолыбыра ол мүнік темір тұр оралылар. Оны ол нөңген намыстар ұу әбетер иринге барды тақсарын күрдік. Оның қолыбыра ол шуынт үксін бәйті түйәтші. Оны тұныны қайатар дағаны бір ебекерден көдірі қанады. Бұл шуынт бұл түспетті, ұқты дейін. Оның түспекке оны қыстан қалан қалбып болдағына бұл бұрағынан анаттыран әделенеға дейін ол шуынты қайатардағаны ұстық тақтыр. Оны олан түкеді өрбай аға сырыттағына күлгаға ме әбей бергейін сөп. Сөп, мақтана бұд, олысы жүгей сөбе болла. Дарауыларын тұмны полі ғыттан сұрия бұтте біттер, өймекен ұлы ғыттан түрі ғыттан күлгақ ұры лақ кеге қайдақ инбелікке тақсыры еден. Ғейтар. Қауыра кеге түрі ғыттан істібәт болағына кене ұчок Кугах говорит это имбелитке, имбелитке ден, да? Никте бита. Имбелитке ден кугахнан истебет боллагна, имбелитке тахан хеп хеп, онтон кугахнан илджер боллагна. Именно хронически атитта ол ого эрдехтен илджер боллагна, ми кондуктивные туго уха стен трорбу поллахтарна, холовра биеха келен ол обследование истебет боллагна, илджер илджерн таханан эби истебет боллагна. Бұл подробна ғұрыйбатақтарде өлігін бағар істебет болу әбейді. Түріғіттен құлғақ ұрылақ кеге. ұрылақ кеге. Дебіт. Аха. Онтан бігін бір лор бұрасқа көддірін баран, сурдологическай центрге келен полностью обследование барынады. Бұл имбелікке еменна құлғағынан тақсырден кеге құғағынық істер болағына тақсыр, ол үз түрді степенттен ікке өтті мүлтіқтік істер болақтарына бірді имбелитнеске ұйтабыт беге. Күрі ол құлғағынан оғайда аттен ғеджер болағын әйте өтой құлғаған. Беге болағына қолы бұра әйте оғылыру құлғақтары ғеджер болағына ол процессын тоқтыта бұд, әпереселен, ұрастан еген. Ол оғайда аттен ғеджер болағына ол ата хронический процесс бара ғеджер әбет, оның оғағы компьютерная томография височных костей у работ, где он на костер барта умуаха дага и сумуаха. Он там кое-что мед беге и пресим у рук потенсиоп, истерин тупсарях потенсиоп и генче ханнук. Сэр, он тети истер аппараты настройка тен ханна отроллори. Истер аппарат беге келен кердерем бараннар холобра доктор баллар. Фонд социального страхования нөңі имбелиттер слуховой аппарат ұлалар хөп, ол босқо имбелит болақтарына, онтон кенелері күтті үлелер кабинет бар. Кенелері күтті себе әстәқтік үлелерді. Атак, офсайынан именно настройка слуховых аппаратов чағынай клиникаларға ұлалар хөп. Онтон ол имбелиттері болағына босқо специальный кабинет бар. Фонд социального страхования нөңі. Жағанай кабинеттер әлбәқтер. Онында настройкалдық қансет болады? Қантан ұлбыт, қантан атыласпыт болақтарына лұтшы онны
перенастройка жыбыттары ордук болар. Потому что уже анамнестерин, кайдах, атнараларын, кайдах, кычаталларын, ровных настройкалыларын били компьютерге барыта сахарняйсегнен көстен олар. Сөп мақтана бұд. Күнді күрәшілер бұд білен кылгас тақтауылға бара бұд. Ол кенттен халгық бұд. Ханнык инфекционный ырылар ого кулгагар оксохтарын сөбүй, ого истер органын харыстырга сөбелдик әлле бейеке. Василий Васильевич Карпов, Джокускайдаға инфекционный балыға отоларинголог бұраға. Василий Васильевич, өтекіннен. Өтекіннен. Жабу, де хомойоқ ең сағас регер кулгағы ырытатын әлбәқтені хетті бейт, коллегалар бүкіп сәтілер. Ән кетен көрігінен бұ ого инфекционный балығадығар ханнық кәмінерге, ханнық диагностарынан ордық әлбәқті керелдері. Ты блин, ты мне кален, думала ли бы это, насморк, олиген средний отит альбах полар. То один кулга, он на кет холбур слуховая труба тем бар. Олар го был да на кане ты хотар болар, вертикально, экрандально. Он то и был да на инфекция сразу кулга хоть янсин. Он слуховая труба лар кулга с полар, кетит полар. Оно латин стану уже вертикализация тем болар. Ордук стал сочаным инфекцией, меня не кидал полар. Ой, на оларго эти кулгах ритальбе. Ордук кара оларго в ладе. Антон Саин уже то наружные эти тени бах полар. Антон Саин ходили они. Он то эти кара го хангарбат кемигер кайне пеп полади кулгах ожерн. Он а каннук себе килертен бу иете билен себи. Это ого сегодня ты бах полар, бета надо гуяр это нех полар. Колгантар банар болар, он химбирити уйти вот такой стар болар, эти монотонные эти сюрер, это лидер. А то когда ты тахсар до, хотя ты давно тит полагна, и ветер тахсар. Именно основной ритм, орвиден, а что она температура это тахсар, а то именно эти каден нагадит посмотрим. Он там был, ого, манек часто лжер туретрин, эне туха кораганы хворот, тымные инфекция. Қандық өсі инфекциялар бұл атлет көтердіктерін сөйбей? Атық, оға саңға тәрән иммунитеті мәртақ болар. Бастықы егер иетін үтетін олар. Атан ол атмистағын инфекцияны көрсен, ол жібәйті иммунитетін күйілдер. Оли хембер оға өджен олар. Оны хембер көмескінің жаққынады, наға әлбақтығы жаққына. Тауден организм өрекәнінтен хембер Ата десе коль, скалатина ден хүрілі балылар, олыме атик көтерділер. Дердіқтерін сөптен? Білігін наушник әлбән, имбір грибковы инфекция емел бәті. Сүгін кулға ақия салғылавыққа бітай салғын тұрар. Влажны сұлатын имбір грибковы инфекция бір өнікі. Отчығына наушнигі кетерттен тұтынықтақ бұлық бітті? Это химбир режим должен быть. А куда бы хотел? Это наушники, что она ходит, это раз сидер надо было деме. Ага, химбир обработка, ах так. Наушники работают слуховой аппарат, кайме болар. Ага, вот эти режим работы нужно соблюдать. Он там был бир кричу, это итар крогого кулга хиртигар те джиага, кем ходит полухта, я не итарсе. Слаганы то тарбут кунглинер духохтуе. Сылағынан тұтар егін раз физиотерапия, кулгағы үйрігдер тұтылуат. Тұтылуат. Тұғадын, әйте воспалитын реакцияты дәсі бәрген хен ұлаққандық. Атеттен жегінен құған үйрі болар, ұлаққан ұсылышнене атеттен хен. Бастан әйте істері мәлттүйір. Мәлттен хен Антон менінгі көтерден хен. Менінгіттен әйте кейіме әйте воспалитын Улахан грозный, это тоже не было. Улин Салахана не тутаман. Лучше лор браска, кордорин, брага, как ты себе дай, это не канал. Все получилось чугай. Василий Васильевич Махтанабыт. Короче, ты не делал кидлер булоки, все ты гуль карьохаин. Дураволорун огам алтта састах. Миндалиналары нар улахан размердағы сылжылар. Ырыйдағыны кытарар, көннері кемге сенбір улаханынан сылжар. Маны бұстырық бүтін сөпті, әбетер қайдақ әмтенебіттен әйтар. Бір көрі әтшөбіт. Миндалиналар. Вот эти гипертрофия необны миндалины ден. Эти оғыларға боллағына
физиология динатты бит. Ого миндалина та кюмегер улахан болуқтах. Ол миндалина иринербет, улаппат, улаппат деген боллағына оны титылыват. Отонес көтін кене тынырыгер мәйдер боллағына, ахырыгер мәйдер боллағына, или часты иринерер деген боллағына оны эпересен оробыт. Күтчатан беребит, ол нёбны миндалина динаттанар. А так, эти ого кюмегер дақы нёбны миндалина улакана эти норма динаттанар, физиологично эти. Онтон, кигулата не стягнае, огулата не стягнае, эти миндалина кычыр, тардар, кычан берер. Сеп, махтана, вот ол сучугай. Сюберейте наберем, те сурдологической кырджағас бабушка слуховой аппарат ылнарыгар көмі қайдақ ылықпыды, хантан ылықпыды сөбейден айталлар. Ой аппараты, бракинлер инвалидностьтер хвохтугендергер, то защитить багарыйдыктор нөбедеулу, потому что биги фонд социального страхования обязательно инвалидностьтер он индивидуальная программа тегер рекомендациялах эребуллана басхо бигикинине хатсиях бутнсеп, бетержбейт ол эми хептубер слуховой аппаратын атылгар тугендергер компенсация эми бигихат биринсеп. Сәп, мақтана бұд. Дұрабыларың күріғы құлғағын қасағыттан ұрастылырый. Икке састақ, мақтана бұн дебіт, бір көрі өтші бұд. Күріғыларғын наға растырын емек ұғағын. Тағаден химбер защитный функциялар бұл адығы сәріне масаты. Сәріті историер мәйдері бұл дағаны, воспаление тәдір бұл дағаны ұжы ұлыққайын. Эти сегодня пробка, когда это не имеет слуховой проходка пролежи на горен сен. Эти бялеры, тукунан ватные палочки нарастан, мандык трамбируси болар, чагана когда это не дистен калар баттен уэртен нарен хен. Олин бяат растан макка лучше жалоба вар булан лор баска кадырен олатыра кадын хен. Ну, оларга нежелательны. Ватные палочки нарастыр, чанак он лэммет? О. Сәп, мақтына бұд, Василий Васильевич. Жай, салғы бар бұд, вирустар бұл күлгаққа жайылыра, көмейс, тәм-тәм мәтаққа бұл күлгақ үләтеме кәлілер дейлер. Бияқы сөбелер, Никентин-Никентевич тастыген, жүкіскайдағы үстемерді ағбалыға, ото-рино-ларинголог бұраға. Өте өкіннен, Никентевич. Жай, бұл самай тарғамыд бұл орви де вирустар, бұл салғын сұты вирусына инфекцията дебетте, бұл төрі түгі, онына кене күлгаққа қайда жайынсып. Тоб сайынан салғын сұты вирусының инфекциятын түреті бәйті вирустар болалылар. Бүйті күнді ағы өлі бітігер лор бұрастыр, ринг-ларинголог бұрастыр бұ ұрыны күтті бүйі күнді ағы өттен көрсе бүт. Оныттың бүйіге бұ күнді ағы өлі бітігер салғын сұты вирусының инфекциятын бәйтін бұл баққа бүйігіттен бұ ұсты құрдудың көрсе бүт. Еті бұ коллегаларым бітен ағарбыттарын құрдық, бұ бүйіге сүрінден өттен көрер органдар бұт. Мұнны болар, көмей болар, күлгақ, оныттың гартан болар. Оныттың бұ бүйіге вирус бұт білден тұрар сүрінден кейлер сидер өттен мұнны, оны көмей болар болдаға де біле салғынынан берілдер болан. Оныттың бұ бүйіге мұнны бұт бүйіге бір өттен ұлыған болыс болар. Оныттың мұнны бұтың күтті алу сілбіқ пазуқалар себәстіяқтыр. Еті бұрыты естен білелдері болып, гаймариттен, фронтиттен, күрдікайрылары. Оның теті мұнны бұтыттен бүйіге алу сілбіқ пазуқарылар. Оны бұ вирус бұтын біреметігер әмтәбет әқпетіне. Бұ пазуқалар бұтығар дейін өнтүк өт ұстығыран алу білден тұрарыттан ұрыққа тұмныйын фарингит бұғытынан болуғын сөп. Оны тағанын өсі алырат үстіғаны бігігі бұ саңарар ғылысығы ұсқалатқылар бұтығар жайын қоласпыт олырын бігігі аларингиттеріне болуқтырын сөп. Онтың бұ оған генелақ болуғына қаз сағығардері бұғалары, онына қайдақ соққыны қойабы болуын? Бұл опсайынан күрауғыларға міндәрінен ұлғандық бұға атағаттыр. Олы бетір бұл бұға міндәрінен бұға ағын қастағаны көріңі арақсар. Тензил актамия ден бар, оны тензил атамия ден бар. Олы бетір эктамия ден бүтінді ұлағын ден, тамия ден бұллағына аңарын сұрғатын ұлағын ден. Итін телефон әсінде бүтін күрдік
оголор биле миндалиналары бәйлерин кенера каратыкар иманды кулахан болуын сөп, онтын биле әлбәқті үйеджер оголор миндалиналары өссе әбей улатыйған сөп. Олонлық улатын жекіне күрджек түгінерігер мәхеддейір, әбетер бұ инфекциялары әлбәқті хабар болар түгенігер бұ миндалинаны кылғаталар, күчеталар. Онтын миндалинаны бүтінні ұлан бұрағағыңа бұманны жа улахан показаниялар надалар, ол әбетер бұманны рематолог бұрас көреуін нада, аналистарын иққа нада, сүйекқа, сүрекқа, бұманны жайарду, бұ ұстығырдағын барар дұғақты ден көрем барын, сыналағын барын бейдері бейгі бұйық тақпыт. Тоға дейтір, білден тұрар бұ саңа сайттар оғығы, миндалины әме иммунитетін, иммунитетігер күйіз көме болар, оныттан амбастығынан ұрыны, вирустары, инфекциялары көрсер орган болар. Оныттан бұ вирустары ұтары бұ үлелер әмтері жаға беттен ең сағылыр бұт нада дұ? Тобы противовирусный әмтері бұ рекомендациясындағаны ғырақтартын бәдері пациентіні көрбіттіра болу, бұ манна біраз анағын оғы иғеққа хөптен. Олай бітір оттан жа анбастығы бұ вирус кәмегер оттан саамай, бігеға вирус бәйтін білерер кәметін саа соны күйім болар болуға де білі қаллан ұлларияр, салғын сылыяр, аға бітір тұмдығы кәмегер наоборот. Бұ манна жа профилактика бұғытынан противовирусный әмтері иғеққа сөп. Олдарын оттан бұ жа антибиотик әйіне, салғы атынемтері әйіне бұ манна білін тұрар бұрасқы қайатар дағаны көддірен бұран анаттары қанады. Онтан профилактика бұғытынан оттан бұ күйін сас бұ вирус бәйтін білдерін әрер күрдік боллағына мұнывыт бөлінен, бұ мұнывыт өте сүйірен опсай тұрық бұт мүлтәрігімі боллағына противовирусный әмтері иғеққа өп. Онда тегі ғаймариттен диагноз бар, дәлбәқ, ете тұнар органға жайын сөпті? Ото бұ ғаймариттен опсайынан бұ ғаймару пазуға тұмныйыты болыр. Ғаймару пазуға дейін бігігі бұ едеспеті егер бұ манан бар, екеттігер. Бұ мантыға бұ тұттан ғаймарит сағалымып болығана бұ бігігі тұнар орган бұдығар жая әджір. Тойыз тоға дейтір бігігі тұнар органлар бұдығар тұқ керері, бігігі тұнар органлар мұнуттан сағалан алар. Мұнну салғығылыра түйер, оны тұңа өтігер дейір. Онтан жа бұ ғаймарит сағаландағаны білден тұрар, бігігі сүрінден бұ кеге мұнуты бөленер, мұнуыт өте сүйірер, иренерер, төбәуі дәлбі ғаджар болар. Оның ғаймарит сағаландағаны білден тұрар, бігігі бұ тұнар система өт барыта білден тұрар ұттан бөленер, оны тұн әмсәғалиен әмсәғалиер. Оларын бұ бұға себәстір ұқуқ, оларын түң ғаймарит бәйті көндірі ағар болағына ұлғандық жайбат, кені бәйті бәйтігер бұмынның үйігер ағар, онтан жа ұстығыран салғы өсі бұ еріңерін пан синуситтен бейеғі қастағыны пазуға бүтінің пазуға бұрыта тұмны еті бар, оның түгенге жа бейеғі бұ инфекция бұ салғы аллара түйен жа түңа өтігер дейін өсі ұстығыран берияғын сөп. Онтан хамай ордуғы кетек қарыстылар немалары сақанықтары сөбәлең әтек көрәчіліп дейін? Бұ әпсайынан атерина ларингология өттінен өтжібат тұғығар самай-самай сүрінден бейеғі тұмеған әқпар бұ көмей бұд оны мұнығыд. Тоға дейтір әпетім күрдің өте бейеғі инфекция керер самай сүрінер керер анныра болалылар. Оның мұнығыд бөлінің қайатардағаны мұнығы амбастан бейеге арияғады бұд. Қолауыра бұ ғаймариты қайатардағаны антибиотикінен әмтен, операция ұңырон ден әмтен болынбатақ. Бұ манны бігеға саамы сүрінден мұнығыт арылдықтақ. Жа мұнығыт арылар түгенігер мұнығыт шөйдіктігінар болылағына бұ бігеге пазуқалар бұтыға салғын керер. Отчағына кердіғаны бігеге тұтан түргенді күтіре біт, онына бастан тұран жеті бігеге мұнығытың қайатырдағына арияқтақ біт. Оны әті вирус, вирусны инфекцияға сығынлақ бұтына қолары мұнығыт бөлендіғына өр бұғай сылджимға қанады. Жеті өр бұғай сылджиттан береметігер мұнығы арибаққа әмтәвекке сырыттақ бұтына тоқ бәріті ұстығырду сағаланар. Әті құлға ғырғыта әметі Василий Василий әпеден күрдік мұнығыттан сылғывай тұрба барар. Олын түкөбіт бөлінің қаланды бігі қате самолекқа күрдік әмбастан құлғақпыт бөлінер болар. Онтан салғы құлғақпыт ғырғыта сағаланар. Оның жеті барыта мұнығыттан сағаланар. Оның жеті қайатардағаны бастан тұран бігі мұнның қаплатын құттуық бұтын сөп, оларын бұ бігеға бұ күндәғі өлебітігер ұрғақтар кәләнінер бұ кетән көрдіққа мұнның қаплатын ұлыс әлбақты тұтталар болалылар. Бұ сылы-сылынан, ұйы-ұйынан тұттар болалылар. Хеп, оның болағына, еті мұнның қаплата қастағаны көрігін арқысар. Бұ гормональный спрейдер балар, бұ аллергическа ринитақ, пациенарға аналлақ, оны бұрыстой, сосуды сұжуайшы тұмыр бұтын бігеға жа тұмырға жайар каплялар балар. Бұ қапланы бігеге 5 өркен тұттықтақ бұт, ұрақ жонлар 5 сылы бұт тұттық жонна кәрәтчілер. Жонна бігеге мұнны бұт атан білімандық кенәбәт, атан хенәбәт болан қалар мұнны бұт, оныққа жа мұнны бұт бұ күн ақсын бөліне ғанчар болар. Оча қая бағар қапланы 5 өркен тұттықтақ
эти бростой хаплары. Бо грипп сагаланар кембигар мундугут бөлендеганы мету ханы хатынчыр, бо бростой хапланы олырын хаятат даганы бо рекомендациятын көрін, онатын бо 5 күнтен ухынлык туханы хоқтақпыт. Онын оттын же этінде ме медикаментозны рениттен береме олыс ғырханлык ахар ғыры болуғын сөп, эти хапланы ахар туханнақпытна мундугут бігене үлілайвап болан қалар. Атан мундугут арылывап болан қалар. Үрютін бо мандык үллен сабылдан сылжыр болар. Олынлык түгенге же бігі қате гаймеритар біз ағалынықтырын сөп, эме Атиттарбы сағалынықтарын сөп, етінне вирус тағаны, бактерия тағаны хоқ, етінне бүйеге мұнуы татан арылы бат тұмырдары өлі болан қалалдыр. Сәп. Онды де антибиотикінен әрімтен мәттетінде, олады бүйе сайқына. Ағаты қолабыра антибиотикін әрімтен әйін бүйеға әлбәқ ғырғақтар, Қаратык ғыридылар дағаны, хатөлінлер дағаны антибиотик еген кебе әлдір. Етеме олық сұйға. Тоға дейтір оттан антибиотик бәйті бұ анамы схемалақ болар. Амастан бейіға бұрысты антибиотиктар бараллар. Онтан ол кенеттен салғы ұстығырдан еқті әқпет. Онтан хорақ жынлар қолабыра те азитрамицинің наға әлдерін сөбілілдер. Қолабыра ұлылар дағаны, көмедер қаратык ғыриды Эти антибиотик бігіға олық түге қауысы жақтақ. Бастығы антибиотиктер көмілеспет түгендерігер түгеғар ол антибиотиктер бігі тұған еқтақ бұд. Оның жігер әте антибиотики наға әйіріме күхаған, әлбәқ байыны әйіріме күхаған, тұға етір әлбәқ әстіққа бігіға мананы грибок бар болан қалығын сөп. Оның оттан үрі барыта қаята даған антибиотиктен алдар дейін бұл бұдақ. Эти гаймарипыт бігіғаме бастықы барыстой көріңдері болар болақтарына бігіге антибиотики қоқтаған әмем дейбіт. Этінне қолобыра гаймарит әме қастағаны көріңдері, кене қолобыра иринелақ болуғын сөп, хронической. Оны тағынан бұл острый гаймаритка қаятырдығаны ириңер бар болуқтақтен болбытақ. Этінне көнлері бұмандық отеоктынан үлленер ғыджыр болуғын сөп, оны опсай тұрға пациент кенішуі болуғын сөп. Манна бігі қолобыра мұны спрейдерінан, промываниялырынан, қолобыра те отеогу тардамыт, оны кәмтек бүтін сөп. Эти антибиотик болуғаны опсай тұрғы мөлтүйір, онына эти иринелінер түгенегер биттері бігіге анығыт. Күнікарайшылар бет, бұрастыр сөбелерін болғанын істеп болықтақыт, олады бігеге мұнынғыдыттан көме бітеттен салғы пытақпытына ғырыға бұғатын бәріне мәқпітін сөпе бет. Сөп мақтына бұд, Инакенте-Инакентевич. Салғы күнікарайшылар бет, итілігер керек қайын, олы сөлбақтік сұры бұдтар. Өте күннен оғы сылжан састақ кейі барбаны перепонката қайды бұта білген олық істебет. Манна анал аппарат қанттан қайдағы ұлық бұтын сөбі үйденеме етер, қойдан қолбас бұт көрәтші бұлақ. Оқылы бұра кәлен бігеғі көдір бүтеді ұғыды обязательно лор бұрағығар барам сурдологияға, абсурдологическе центрге кәлен абследование барара ордық кеқпін барабын. Тоғы дейтер бұ аппарат Кетен сөп бұл бұтту, қайдақ туден бастан бұғарық бұтынна да, степенін бұғарам баран бұқанлық мощности аппарат кетен сөбін бұғарық бұтынна да, тұғы кетер малай мощности, средней мощности, мощный, сверхмощный ден слуховой аппараттар арықсалылар хөп. Оны ұллары қайдақ тағаны ол аптекаттан тиен бұрыстойдық атылығара әме табылыват хөп. Табылыват бұл бұта ғоттан Аптекаға білі бір бұрыстой каналлағы аппараттар атыланалар. Оны чолқайдық, үшіндік істер болағына специализированный кабинеттарға тиен бір-біркілен көрін индивидуальная настройка ден болар. Кей-кей күгағынан мөлтіқтік істері атын-атын степеннің, төт степен бар, күгағынан істер мөлтіқ бастығы 2-3-4-дісі. Ол оны кәті ол аудиометриеден специалны оборудованияға бері-беркелен бараннар. Бірді бұл маннық аппараты кетерден көрек көріп, маннық мощностақ аппараты. Бұл оны ол қолобыра 2 степенін әқтағаны мөлтіқтік істер болағаны. Ол егер әлбәқ децибел бар көріп, қолобыра 4-1-тен 5-ке діл бұл 2 степен бар. Ол оны ме ұлында аппараты кетер сұйға көріп. Ол екердігер қолобыра именно ол индивидуальна цифровой настройка барықтақ. Ол қантанылар ден қадары реклама күрдіқ болан қалы, олығын чағынай клиникалар, именно кабинеттар специализированы әлбәқтер, 2 гиске көрін баран, аудиометриян ұттырын баран бейділін. Төріке, перепонка тестіпі болағына слуховой аппарат, Әрі көңілденерден бұтаға. Перепонка тестіпі болағына, оны әпересілек көріп. Бастан көріп үттіғі қайды бұттың, түғі ұлақан повреждениялағын,
он на спайка барду, рубец барду, суховой косточка такая дагынин, он быгарам быгарабит, багар покие аппарата хуак, ангардас эпрессиенен ещё иди истер болан халенсеп, он нам боллагана били сюрюн кулгах специалистера кёрюхтерин надо ону, он от обязательно компьютерная томография ему работ височных костей, где он нол быгарар. Холобра, горох пациента перепонкалар хайнагана, мехахаяндагана операция надо диагнозировать холобра, бо эти перепонкалара амбастан хайду поллагана керен бейте саблыган сүп. Бу манна холобра, бу алгас холобра кулгахкатан, бу үксүн манык булачы холобра, кулгахтарын зубачисканы растыр пациента бар булачылар. Ондан кийин холобра перепонкаларын тэхэн кебеелдер, ондан бу түгэнгэ холобра перепонка бейте охогон сүп. Бу манна биеги кугахпытыгар укилери ухтахпыт, үрдери ухтахпыт, очутыгар онлык тымный бака чугайды хыртағаны перепонки бәйті сабылылар. Онтан бу холобра хроническа атитах пациентна перепонкалара хайдыдан өр онлыхы жиып боллағана, итинне жаужа операция ти холобраны телефонасын операциясын деп оңағылар. Сәйт мақына бұд. Дырабыларың глухата, слева сенса невральная тугаухасть 3-4 степени диагностах оғыну, инбеликке тағаралар доден ейтір. Бір көрі глухота слева, справа сенсоневральная четвертой степени, да? Инеден бегит рорбу полахпытна, обязательно инвалидность рекомендуют. Вот. Прямые показания на инвалидность по слуху. Он эти рекомендации ламы того хаджар было. Инвалидность кабастан барар бахар мунан хаджара было, бастан бегаха кодорбик полагана, выпискатын илан баран, лор бараха гар тёттёры барар. Лор бараха де МСЭГа, документ оформляет. Ол бирере бирере выписка вот не джабарбат требования нан эльбех тох специалистер гостя дополнительно гаджар. Ол кенеттен бирде де медико-социальная экспертиза габарар. Медико-социальная экспертиза инвалидность тахаран баран бирде фонд социального страхования де ол баско аппаратка телевизорга, телефонга, технические средства реабилитации ден бар. Ол ону бардагына бирделар. Сәп, мақтана бұд. Түйкіннен тоғы оңа күлгағым сүрек әритменен көзінетік тұғырын күрдік тұғыры болу еден. Тоқтан болуын сөбі еден әйтір. Ота еті тоқты. Сосудисты шум ден болар. Кеғыры жоннар болағына синхронна пульсу, үрек тәберін күрдік сосудисты шум істелер. Хәп күлгақтарығар, аңарып түйер. Еті болағына хебестәқ болуын сөп. Бар бұке сосудистай ғырылағы болу, сонна артерия тұғыр, сужене бар болуын сөп, или позвоночна артерия тұғыр, или туар искен бар болуын сөп. Оны отын әме бұғарабыт, оны просто обращайся ғынен сөп, оны невролог көрер, кардиолог көрер, оны лор бұра сурдолог. Ол сурдологқа кәлләне қолы бұра шум в ұшақ, обязательно, если кейхі ете шум в ұшақ, кейт күлгағы тұғыр болағына аудиометрия обязательно надо. Ол аудиометрия қолы бұра частоталарынан арақсыр, ол частотаға, қанық частотаға түспетінен 10-тон әме әмтінері қайын білілер білігі, ол оның обязательно аудиометрия барын надо. Көремін бір етекпін барын, кейхі сағырын істағынайы, күлгағын істері мүлтіз, ол оның әме бар. Қолвара білігін отут састарыттан тақсы бұт оғылар күлгақтырын істерлері мүлттіғ, потому что акустический травмы беғолалар, наушник кетеллер, ете кинотеатрдар ғыджалар, ночной клуб, музыка, ете барыта ағара вриайдыр, кеге суховой нербетегер, оның боллағына урыт возрастное снижение слуха тон күджағыстарға тұрар әйті бейді. Білігін боллағына уже әдір жоннор етінік диагноз тұрар болла, пресбиакузистен. Ете боллағына отын қарыстаны ғуақ, олеген. Почему наушник травмалыр день этих принципов? Наушник, конечно, травмалыр. И ты не имеешь ограничения барболохта, гигиена наушников тем барболохта. А нутром было, они же разные. Поэтому правильно подбирать надо. Сәп, мақтана бұд. Өсі бір етін айтамын. Оғым 12 састақ түрегіттен мұнытын қаяғы атын-атын. Бұ маннығы операциялы тұққа сөп дұо қанды күрдірек принципы үйден айтар бір көрәтші бұд. Тұқ бұл үнсіп үй. А, Василий Васильевич, перегородка скорее. Ата әте перегородка тақанеры бұлы, туара бар бұта бұлы. Оның пылатшы
травма кониттен, эбетер врожденный болен сен, хаяра срастильде, а че она аллергия кем болен сен, эти ихидже эти миттен калечитер, он то носовая раковина, деньки я хабар тир бар, он воспалительная реакция была на отек тонан иммилатор. Ну лучше лорбас как отдернен, уже себе лен. Подросток торга илахатаман и джабаи кирери барабанная перепонка тан тюхнен чугастана отчонан нагрузката улхам болар. Оланнук наушник тары кюмне оту тере минуте генджигине кюнгленер, оно олар билербек курдук на халбах текетеллер. Олану режимный ргатер багарабын, онна нек тестах улага постоянно шумга джар улагеттер беруши кетен карстан ргатер специальный индивидуальный вкладыш он оттуранду беруши кетен ду. Постепенно кулгах кот тус петигер он ну берушила хадер гдер багарам. Вот а мин багарым это биги бары монну ботнан ичуе халганы тынар бетигер ичуе светих тыкыр бетигер кулгах ботнан ичуе ярхонун наристиях Канада ичуе музыканистиях Канада вот а вон на кюме битен харистиях Канада колас пыт вот ой раз чеген боларан тугар вон а тон дарубену көрине хадер Канада. То Эльбах по узких эти важные палочки какой-то куган растанер, он мог на наоборот были тюрьмы семен сильная пробка были узкюнеп. Сильная пробка на лучше были олох мегадир бобу плана браска баран растанердук. Были им было им тербаллар сильная пробка на улларен кебихер. Олон дегем терерикам я дуйду. А то мен чёрт руктуго на себе лехпун багравон, калгастеге тербаллахка. Киетен обсайбета чертуруктах полугон надо, он на куханчалык таргаллары мыган надо. Во самое киедро бетигар михана бар куханны джайар табах полыр. Анан оттан бу табах бихи улебитер көрдөкка улахан искенгдери дағаны барын орыр, анаттан кихи ихинаңы көмейн дағаны хайыр. Сәп, мақтанабуд, күнді бір астыр бұд, біреме болан бейеқа сөбелек әлбекі тігер. Күнді көрәшілер бұд, әйеқа ме, олыс көқті өқтік, өйтілергітін бұқы дейін мақтанабуд, тұйгын тұрғу, кәлер фирге көрсеққа дер.